Bien, entonces, si nosotros tomamos en consideración las, am, las referencias anatómicas que están en la superficie, del tórax, vamos a ver algunas referencias importantes para la colocación de la campanilla del estetoscopio en cuanto a los focos de auscultación y la colocación de los electrodos. Entonces, lo primero que vamos a relacionar aquí está el esternocleidomastoideo de un lado. Luego tengo acá a la clavícula, obviamente está insertado el esternocleidomastoideo. Aquí está mi clavícula y bueno, los músculos del otro lado. Los músculos de la pared torácica que se encuentran más profundos sería este músculo que está aquí y este músculo que está acá, que es el músculo pectoral menor, y reflejados están los músculos pectorales mayores. Este es el del lado derecho y este es el pectoral mayor del lado izquierdo. Entonces, hasta aquí llevamos estos músculos que se ven en la parte de abajo. Aquí está la inserción del oblicuo externo, que ya es parte del abdomen. Y tenemos de este lado la inserción del músculo recto abdominal de cada lado. Entonces, aquí está la localización. Entonces, los puntos de referencia importantes para localizar los focos auscultatorios son, más o menos, aquí estaría, si aquí está la clavícula, aquí estaría el manubrio esternal. Aquí están las fosas articulares y la escotadura yugular. Aquí está el cuerpo del esternón y el proceso sifoides. Entonces, nosotros tenemos que localizar el ángulo esternal y vamos a caer exactamente aquí, que es el segundo espacio intercostal. Aquí vamos a marcarlo como segundo espacio intercostal. Entonces, los focos auscultatorios cardíacos van a estar, si nosotros hacemos o dibujamos en dónde estaría el corazón y más o menos en esta zona está la línea medio clavicular. Este es el segundo espacio intercostal, tercero, cuarto y quinto espacio intercostal. Entonces el corazón más o menos estaría colocado o localizado en esta posición. Y los grandes vasos, la aorta, el arco de la aorta sale de esta manera y baja. Y, y la arteria pulmonar saldría en esta zona y aquí se bifurca. Entonces, si nosotros ponemos las válvulas también que tiene el corazón, entonces más o menos a este nivel estaría la válvula tricúspide, más o menos a este nivel estaría la válvula mitral. Entonces, una vez habiendo localizado el corazón dentro o en la superficie del tórax, lo que vamos a poder poner son los focos auscultatorios. ¿Dónde están estos focos auscultatorios? Están en los siguientes lados. Entonces, en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho, o sea, aquí, si yo coloco la campana del estetoscopio en esta zona, voy a estar escuchando el arco, bueno, el foco auscultatorio aórtico. También si coloco la campana del estetoscopio en la escotadura yugular, voy a estar escuchando o el sonido que hace mi arco de la aorta va a reflejarlo hacia acá o hacia acá. Si yo coloco la campana del estetoscopio en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, voy a estar escuchando el sonido que me refleja la arteria pulmonar, por eso el foco auscultatorio pulmonar está exactamente en este sitio. Luego, si yo coloco la campana del estetoscopio, vamos a contar segundo espacio intercostal, tercero en el cuarto espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho, el foco auscultatorio que me va a estar, o el sonido que hace la válvula tricúspide, va a ser captado hacia acá, porque si coloco el estetoscopio encima del esternón, se va a disminuir el sonido, por eso lo coloco acá, para que el sonido que hace esta válvula se refleje en este sitio. Si yo, por ejemplo, coloco el estetoscopio en
el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular, más o menos por esta zona, voy a estar escuchando el sonido que hace la válvula mitral o bicúspide. Y si yo lo coloco exactamente entre el tercero y cuarto espacio intercostal, cerca de la línea medio clavicular, es un foco que se llama foco mesocárdico, en el cual voy a estar escuchando los ruidos que hacen o sea, tanto la válvula tricúspide como la mitral, como la aorta, como la aórtica, como la válvula pulmonar. Y entonces aquí puedo darme cuenta si hay algún soplo y ya después me voy a los focos auscultatorios específicos donde mejor se refleja el sonido que hace el corazón. Y tengo otros que son accesorios. Por ejemplo, si coloco el estetoscopio en el quinto espacio intercostal, en la línea axilar anterior, también voy a estar escuchando el sonido que refleja la aorta torácica hacia abajo. Esos son los sonidos. Entonces, como les digo, la función de tener estas referencias anatómicas es que el sonido que hace la válvula aórtica se refleje hacia este foco auscultatorio o hacia este foco auscultatorio de la pulmonar que se refleje hacia este foco, de la válvula tricúspide hacia este foco y de la válvula mitral hacia este foco. Y entonces así puedo ver si hay algún sonido agregado o si hay algún sonido que no debería de estar. Eso es en cuanto a los focos auscultatorios. Y ahora, por ejemplo, el corazón, como ya lo localizamos en esta zona, nosotros tenemos que en el electrocardiograma existen unas derivaciones que se llaman monopolares que se localizan en el lado, la pared anterior del tórax, en la parte precordial. Entonces, en el corazón, por ejemplo, aquí está la parte interatrial y la interventricular o el septum. Entonces, esto sería la cavidad o esto quedaría como el atrio del lado derecho, el atrio del lado izquierdo, el ventrículo del lado derecho y el ventrículo del lado izquierdo. Y aquí a la mitad está la pared que lo separa. Entonces, el corazón al estar en esta posición, nosotros para poder poner estas derivaciones o estos electrodos, estos cables que van a medir la actividad eléctrica, se llaman derivaciones monopolares o precordiales, que van a estar numeradas de B1 a B6, o sea, vector 1, vector 2, vector 3, vector 4, vector 5 y vector 6. Entonces, necesito tomar en consideración puntos de referencia anatómicos para colocar estas derivaciones y que así si el corazón está movido de lugar, está más agrandado, pues me dé los datos característicos, pero sí necesito tener una referencia anatómica y no mover no mover los vectores. Entonces, si yo voy a colocar B1 en el cuarto espacio intercostal, en la línea paraesternal del lado derecho. Este es B1. B2 lo voy a hacer en el mismo cuarto espacio intercostal, pero en la línea paraesternal del lado izquierdo. Entonces, si se fijan, B1 y B2 están captando la electricidad que desprende el atrio del lado derecho. Luego B3 y B4 los tengo que poner exactamente en el septum, o sea, cómo está, que es en el quinto espacio intercostal, línea medio clavicular. Sería B1, B2 y B4. Y B3 lo coloco el vector entre donde coloqué B2 y B3. Y luego vamos a B4, B5 lo coloco exactamente en el apex y B6 lo coloco en la línea axilar anterior, en el quinto espacio intercostal. Entonces, si se fijan, B1 y B2 están captando la electricidad del atrio del lado derecho. B3 y B4 están captando la electricidad de la pared interatrial e interventricular. Y B5 y B6 están captando la electricidad del ventrículo del lado izquierdo. ¿Por qué se eligen poner
estos vectores o estas derivaciones monopolares en esta zona en particular, porque el eje eléctrico del corazón es cómo se está despolarizando mi corazón, va de arriba hacia abajo y de derecha hacia izquierda, o sea, en esta dirección. Por lo tanto, yo voy a estar captando si la energía del corazón progresa de la manera correcta o si hay algún crecimiento. Entonces, por eso es importante tomar en consideración o saber identificar el ángulo esternal, identificar las líneas de la superficie del tórax y saber cómo está colocado el corazón para así yo saber focos de auscultación y dónde colocar los vectores del electrocardiograma.